rahimakumullah, minta maaf ada sedikit kerosakan teknikal. Kita sambung balik dengan ayat second last tadi. Ustaz baca sekali lagi. Di sini tadi rasanya terputus. Kama arsalna fikum rasulam minkum yatlu alaikum ayatina wa yuzakkikum wa yuallimukumul kitaba wal hikmah wa yuallimukum ma lam takunu ta'lamun. Artinya, sebagaimana kami telah menyempurnakan nikmat kami kepadamu, kami telah mengutus kepadamu rasul antara kamu yang membacakan ayat-ayat kami kepada kamu dan mensucikan kamu dan mengajarkan kepada kamu Alkitab dan Al-Hikmah, yakni As-Sunnah, serta mengajarkan kepada kamu apa yang kamu belum ketahui. Tafsir ayat ini, kata Profesor Wahbah Az-Zuhaili, Allah ingin menyatakan peranan, tugas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sangat banyak. Pertama, kata beliau, penggunaan istilah sebagaimana kami telah mengutus kepadamu rasul dalam ayat ini menunjukkan betapa hebatnya nikmat perubahan arah kiblat kepada Kaabah. Jadi maknanya nikmat Kaabah itu sebagaimana nikmat kerasulan. Sama betul. Sebab kalau Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak diutus, barangkali tidak ada perubahan arah kiblat. Dengan adanya Nabi Muhammad diutus, baru arah kiblat diarahkan oleh Allah. Dalam ayat tersebut juga dinyatakan beberapa tugas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Membaca ayat-ayat Allah kepada kita. Apa maksudnya? Membacakan ayat-ayat Allah kepada kita. Ia termasuklah ayat-ayat Al-Quran dan lain-lain yang membimbing kita ke jalan yang benar. Ini dia. Yang membacakan Quran pada kita ni adalah Nabi Muhammad. Sebab kita tidak tahu apa yang Allah inginkan, kecuali semuanya Allah tuangkan kepada Rasul utusannya. Dan untuk umat akhir zaman, Rasul yang Allah pilih adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu sebabnya kalau kita coba ingin taat pada Allah, tak akan mungkin sempurna. Kalau kita menjauhi panduan dan bimbingan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab semua yang Allah kehendaki, Allah salurkan melalui rasulnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk disampaikan kepada umat akhir zaman, termasuk kita. Itu rahasianya. Ikhlas macam mana pun kita beribadat pada Allah, tapi bila cara kita beribadat tidak ikut cara Nabi Muhammad, Allah reject. Nabi pun bersabda, "Man amila amalan laisa alaihi amruna fahuwa rad." Siapa buat amalan tidak ikut cara kami, amalnya ditolak.
mensucikan kita. Nah, selain daripada Nabi Muhammad membacakan Quran kepada kita. Satu, sehingga kita yang tak tahu jadi tahu. Yang kedua, Nabi Muhammad dikatakan oleh Allah peranannya mensucikan kita, membersihkan kita dari segala bentuk penyakit, terutama penyakit-penyakit hati, syirik, hasad, dengki, riya, ujub, takabur, yang kesemuanya itu boleh memusnahkan ibadat kita. Ini yang dipanggil dengan istilah agama tazkiyatun nafs, pembersihan jiwa. Ingat Allah berfirman, yauma la yanfa'u malu wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Pada hari kiamat nanti tidak ada guna harta dan anak kecuali mereka yang mendatangi Allah dengan hati yang selamat. Qalbin salim, hati yang selamat maknanya hati yang selamat daripada syirik. Syirik itu penyakit hati yang paling besar. Hasad, dengki, riya, ujub, takabur. Nabi Muhammad membawa ajaran untuk mensucikan hati. Sebabnya kita perlu ikhlas, kita perlu banyak tawakal, kita perlu banyak sabar, kita perlu banyak mengharap kepada Allah Azza wa Jalla. Mensucikan kita seperti daripada syirik, membawa kita kepada tauhid. Mensucikan kita daripada takabur kepada tawaduk, rendah diri. Daripada riya kepada ikhlas dan lain-lain. Itu peranan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, selanjutnya Nabi Muhammad juga membawa ajaran mengajar kita Al-Quran dan As-Sunnah. Di sini digunakan istilah Al-Kitab wal Hikmah. Kitab itu Quran, Nabi juga mengajar kita Al-Hikmah. Al-Hikmah itu maknanya sunnah Nabi. Di sinilah rahasianya. Mengapa Ustaz Uday senantiasa mengajak kita, mari kembali pada Quran dan Sunnah. Mari kembali pada Quran dan Sunnah. Ini dia. Sama exactly macam yang diajar oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bersyukurlah kita telah diberi oleh Allah taufik untuk melibatkan diri dalam program-program semacam ini. Dengan berpegang teguh kepada kedua-duanya, kita akan selamat daripada kesesatan. Ustaz ada sebut semalam ketika menjawab soalan. Sabda Nabi, taraktu fikum amraini in amsaktum bihima lan tadillu abada al-Quran wa sunnati. Aku tinggalkan kepadamu dua perkara, wahai umat. Selagi kamu berpegang teguh, kamu tidak akan sesat selama-lamanya, yaitu Quran dan sunnahku. Nah, yang terakhir disebut, Nabi juga mengajar apa yang kamu sebelumnya tidak tahu. Seperti berita tentang alam ghaib, perjalanan hidup para nabi terdahulu, dan keadaan umat zaman silam dan lain-lain lagi. Semua kita tak tahu kalau Nabi Muhammad tidak ajar kita. Itu semua perkara ghaib. Perkara ghaib, kalaupun ada manusia yang tahu, hanya dari kalangan Rasul saja. Itu sebabnya Ustaz selalu ingat-ingatkan. Kalau ada para Ustaz mengatakan bila baca selawat ini, oh nanti kamu ketika akan mati dijemput oleh Rasulullah. Jika kamu selawat ini, niscaya kamu nanti senang matinya. Nyawamu akan dicabut seperti mencabut benang daripada tepung. Minta maaf kalau Ustaz gunakan bahasa yang agak kasar.
Semua ini mengarut. Nabi tak pernah cakap macam ini. Ini semua termasuk perkara gaib. Mengapa pandai-pandai mereka-reka? Ini yang selalu menjadi idola sesetengah umat Islam yang tak faham bahawa perkara gaib itu yang tahu hanya Allah. Kalaupun ada manusia yang tahu, hanya Rasulullah. Allah berfirman, "Man irtada min rasul." Perkara gaib hanya diketahui oleh manusia yang Allah redai dari kalangan Rasul. Allah tak sebut man irtada min wali. Allah tak sebut man irtada min dukun. Allah tidak sebut man irtada min kiai. Allah tak sebut man irtada min habaib, habib. No. Rasul saja yang cakap tentang perkara gaib, fadilat ini, Rasul saja yang mampu menyatakannya dan benar. Selain daripada Rasul, tolong abaikan saja. Nah, kita sampai ke ayat yang terakhir. Fadhkuruni azkurkum washkuru li wala takfurun. Karena itu ingatlah kamu kepadaku, kata Allah. Oleh sebab itu ingatlah kamu kepadaku. Niscaya aku ingat pula kepadamu. Dan bersyukurlah kepadaku. Dan janganlah kamu mengingkari nikmatku. Apa pula tafsiran ayat ini? Allah suruh kita ingat kepadanya. Dan sebagai balasan dia ingat kepada kita. Itu secara mantuk, tersurat. Apa tersiratnya? Bila kamu tidak ingat pada Allah, Allah akan melupakan kamu. Sungguh bahaya kalau orang yang sudah dilupakan oleh Allah. Sungguh berbahaya. Kalau kita ingin mendapat ingatan dari Allah, maknanya bantuan dari Allah, pertolongan daripada Allah, ingat Allah selalu. Tapi ingat, zikrullah, ingat pada Allah ada 3 jenis. Ini dia. Ingat dengan lisan, namanya zikrul lisan. Ucap Alhamdulillah dan yang seumpamanya. Allahu Akbar, Subhanallah, la haula wa la quwata illa billah. Itu semua zikrul lisan. Ada namanya zikrul qalb, zikir hati, iaitu banyak memikirkan tentang kebesaran Allah, senantiasa ingat pada perintah dan larangan Allah, tak kira di mana kita berada, itu namanya zikrul qalb. Dan satu lagi, ingat dengan anggota. Ingat dengan anggota ini pula dipanggil zikrul amal. Zikrul amal. Kita salat, kita puasa, kita zakat, kita sedekah, kita infak. Itu dengan amal. Selalu bersikap jujur, amanah. Kemudian Allah menyuruh kita agar mensyukuri nikmatnya. Karena kemuncak zikir adalah syukur. Dan kemuncak kesyukuran pula ialah mempertingkatkan ibadat atau kepatuhan kepada Allah Azza wa Jalla. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Minta maaf kalau video kita tadinya tergendala sedikit karena sebab-sebab tertentu. Sebab kebetulan rumah Ustaz sedang direnovate bahagian-bahagian tertentu. Juga minta maaf kalau ada suara bising sedikit. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Kita akhiri dengan doa. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, ya Tuhan kami, ampunkanlah dosa kami dan dosa kedua ibu bapa kami. Dan cucurilah mereka rahmat-Mu, ya Allah.
sebagaimana mereka telah didik kami ketika kami kecil. Ya Allah, berilah kami pasangan hidup dan zuriat keturunan yang menyedapkan pandangan mata dan hati kami, dan jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Ya Allah, sungguh banyak pengajaran yang dapat kami ambil dalam pelajaran tafsir pada pagi ini. Khasnya tentang faedah atau rahasia di balik perubahan arah kiblat. Demikian juga engkau telah dedahkan peranan utama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang antara lain membacakan kepada kami umatnya Al-Quran, antara lain mensucikan kami daripada syirik kepada tauhid, daripada riya takabur, daripada takabur kepada tawadhu, daripada riya kepada ikhlas. Malah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah memberitahu kepada kami apa yang kami sebelumnya tidak tahu, karena baginda telah mendapat wahyu daripada engkau ya Allah tentang peristiwa-peristiwa pada zaman silam, sama ada mereka adalah golongan yang durhaka kepada kamu dan kepada para rasul yang akhirnya engkau binasakan mereka di dunia lagi sebelum di akhirat. Begitu juga tentang orang-orang yang beriman kepada para nabi, beriman pada engkau, beriman pada rasul yang akhirnya mereka mendapat kemenangan di dunia lagi sebelum mereka engkau masukkan ke dalam syurga. Oleh sebab itu, berilah kami kekuatan ya Allah untuk mengikuti jejak langkah orang-orang yang beriman pada masa silam, sehingga kami senantiasa berpegang teguh dengan ajaran-Mu Al-Quran dan ketetapan Rasul-Mu di dalam hadis-hadis yang sahih. Sebab kami yakin hanya dengan berbuat demikian kami akan selamat dunia dan akhirat. Ya Allah, angkatkanlah COVID-19 dari negara kami dan negara-negara jiran kami. Angkatkanlah COVID-19 ya Allah daripada jemaah kami yang sedang menderita. Sembuhkanlah penyakit mereka ya Allah, khasnya daripada kaum kerabat kami, kenalan-kenalan baik kami, sebab tidak ada yang dapat menyembuhkan penyakit kecuali hanya Engkau birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.